Maeva, hia maoro rā ʻoe i teie nei i roto i te hula? I roto i te hula, ʻa piti matahiti teie nei, te haʻamataraʻahia mai te parau nō te hula i Huahine. I teie mahana ʻua ʻaʻano roa te ʻori i te fenua nō Huahine, mea rahi ʻoutou e ora nei i te hula, ʻori, hau, vehi. ʻUa taeʻahia mātou i te nūmera 10 i teie mahana, e pēnei aʻe, e rahi noa mai ā te mau taʻata e ʻanaʻanatae i teie ʻori. ʻUa riro atoʻa e kumu hula? ʻAita, ʻaita, ʻaita i riro atu ra. Terā rā, tē faʻahiahia nei mātou nā roto i te ʻori, teie ʻori, teie taime, ʻaita te reira mau manaʻo i tae mai atu ra i te reira vāhi. Maeva, tē vai nei te tahi taʻaʻēraʻa i roto i te ʻori hula, e tā tātou ʻori Tahiti. ʻIa hiʻohia te hula, mea taere roa tōna ʻāparaʻa, ʻua pāpū ānei iā ʻoe, e aha te tumu, nō te aha? I roto atoʻa i te parau o teie ʻori, tē vai nei te parau o te tura. Nō te mea, ʻaita e parau nei, tā tātou ʻori Tahiti i roto i te tura, terā rā, tē vai nei te mau faʻanahoraʻa e ʻē atu i tā tātou. Tē vai nei te tahi mau faʻanahoraʻa hau atu i tā tātou. Teie paʻi tā mātou i ʻite mai i roto i te mau taime atoʻa i te ʻorihia mai mātou, ʻa piti matahiti teie nei. Terā ia te tahi taʻaʻēraʻa e vai ra, ā? I roto i te, e tē vai ra hoʻi teie parau nō te taere, tē vai atoʻa ra te tahi mau pehe vitiviti, ā, nehenehe tā tātou e ʻori vitiviti atoʻa. Nā roto i te reo farāni, ʻua ani vau iā kumu hula Kahe Alani, e aha te auraʻa terā parau kumu hula? Teie nei, nā roto i tātara mau nā roto i tō tāua reo. I roto i te parau o te kumu, te hōʻē ia, nā ʻorometua, ʻorometua i niʻa i te parau o te hula. Terā ia te auraʻa o te parau kumu hula, ʻorometua, nō teie parau o te ʻori hula. E nō te hōʻē piahi, nō te haere noa mai ʻōna e ʻori te hula, nā hea ia parau nei ana, nā roto i tō tāua reo? E haumana. Mai iā mātou nei, e haumana, tē vai atoʻa nei te parau o te alakaʻi, teie mau taʻata e nehenehe e faʻatere i te ʻori, mai te peu ʻaita te kumu hula tei ʻō nei. Te auraʻa tei raro noa mai ā tōna faito ʻaravihi? ʻAita e nehenehe e parau tei raro aʻe noa mai ā tōna faito ʻaravihi, terā rā, i niʻa i te mau faʻanahoraʻa atoʻa roa e te kumu hula, nā te alakaʻi ia e tauturu iāna i te tahi mau mea atoʻa. Te parau hoʻi o te ʻori. Maeva, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe, te roaraʻa nō teie mahana, tē vai nei te fārereiraʻa ʻoutou, e te tahi mau kumu hula e vai ra? I ʻō nei teie mahana, e piti noa ia kumu hula o tei tae mai. Terā rā, nō te mea tē faʻaineine nei mātou i te hōʻē tere, i te ʻāvaʻe Tiurai, i te fenua Vaihī, nō te faʻaineineraʻa atoʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa tā te hōʻē kumu hula nō te fenua Vaihī i faʻanaho mai. Nō te mea ʻa 30 matahiti ʻoia i teie nei, i teie tiʻaraʻa, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻaʻite i te hōʻē faʻanahoraʻa faʻahiahia atu ā, i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa tāna i ʻiriti i roto i te ao nei. Nō te mea tē vai atoʻa nei te fenua Tāpōnē, te fenua Tahiti, te fenua Vaihī, terā ia te tahi mau faʻanahoraʻa tā mātou e hinaʻaro e rave mai nō teie mahana. Maeva, te tahi uiraʻa tāʻu iā ʻoe, ʻua ʻori atoʻa ānei ʻoe tā tātou ʻori Tahiti, hou ʻoe e faʻaō mai iā ʻoe i te hula? Hou vau ʻa haʻamata mai i roto i te parau nō te hula, e ʻori Tahiti tā mātou ʻohipa. Terā tā mātou ʻohipa i Huahine. E ʻua tere mātou i Toʻatā, ʻua tere mātou i Raʻiātea, ʻua tere mātou i roto i te mau heiva atoʻa i Huahine. E i teie mahana, ʻua hinaʻaro mātou e ʻite i te tahi atu ʻohipa atu, i te ʻori Tahiti, e nō te mea hoʻi e peu atoʻa hoʻi nā tātou, nō te mea e taura taʻata anaʻe tātou nō roto i te hōʻē fenua. E terā ia tā mātou manaʻo i rave mai i teie mahana. Teie mahana ʻua pāpū roa ʻoe te taʻaʻēraʻa roto i te ʻori Tahiti, te hula. Tē vai nei hoʻi te tahi mau tūʻatiʻatiraʻa, tē vai nei hoʻi te tahi mau taʻaʻēraʻa. E nō te mea ʻeiaha ia moʻehia e taʻata Tahiti hoʻi tātou, ʻia vai noa atoʻa hoʻi tā tātou ʻori Tahiti i roto ia tātou nei. E aha te tahi mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe, Maeva? ʻAita te faʻaitoitoraʻa hoʻi e te tahi mau taʻata atoʻa e ʻanaʻanatae mai nei haere mai, nō te mea ʻua rau te huru o te ʻori i teie tau. ʻIa tiʻa rā ia tātou, ʻia hiʻo, ʻua au ra, ʻa faʻaea mai ia, ʻaita i au ra, ʻa taui ia. Mea nā reira te hiʻoraʻa o tāʻu ia e hiʻo nei i teie mahana. ʻIa parau vau iā ʻoe aloha, e aha te auraʻa aloha? ʻIa ora na. Nā roto rā i te reo Vaihī, tō tātou nei reo, ʻia ora na, terā ia.